Տառապանքը նկարագիր կը կերտէ։ Չկայ վարդ առանց փուշի։ Կեանքը վարդի նման է, փուշերով շրջապատուած։ Փուշը խայթող եւ վիրաւորող է, բայց եւ այնպէս կը պահէ գեղեցկութիւնը եւ հմայքը վարդին։ Տեսա՞ծ ես կամ կարո՞ղ ես երեւակայել վարդ մը իր լման գեղեցկութեամբ առանց փուշի։ Նոյնպէս չկայ կեանք առանց խայթող տառապանքի, ճնշիչ տագնապի եւ դառնութեան։ Տառապանքը կեանքի մեծ գիրքն է։ Դպրոց մըն է, որ երբեք չաւարտիր։ Մարդ ծնած օրէն ինքնաբերաբար, ձրիաբար եւ պարտադրաբար այդ դպրոցի մէջ կ'արձանագրուի։ Կամայ-ակամայ անոր կ'աշակերտի։ Ձանձրոյթով, դժգոհանքով, հայհոյանքով եւ երբեմն անէծքով կը հետեւի անոր ահռելի դասերուն, որոնք ստէպ անգամ կը ցնցեն իր էութիւնը, կը վրդովեն իր անդորրութիւնը, տակնուվրայ կ'ընեն իր ծրագիրները, կը կասեցնեն իր ընթացքը, կը քամեն իր արիւնը եւ ուժասպառ դարձնելով գետին կը տապալեն զինք։ Այդ տառապանքի կրակէն անցան բոլոր անոնք, որոնք իրենց կեանքի մէջ բարձունքներ մագլցեցան եւ հասան իրենց նպատակին։ Անոնք, որոնք հաւատացին վերջնական յաղթանակին եւ գաղափարի յաւերժութեան։ Տառապանքի դժոխային կրակի մէջ եփուեցան, ողջ-ողջ այրեցան եւ մոխրացան, ի սէր եւ ի վկայութիւն ազնուագոյն գաղափարին, եւ շնորհիւ իրենց կամաւոր ողջակիզումին Աստուծոյ եւ ազգին զոհասեղանին վրայ նոր կեանք, հզօր սլացք, աներեւակայելի մղում տուին հետագայ սերունդներուն, պահելու եւ կերտելու իրենք զիրենք հակառակ կեանքի ամեհի փորձանքներուն։ Քոյր եւ եղբայր, ցոյց տուր տիտան մը, գերազանց հանճար մը, հերոսական կեանք ապրած անձ մը, սրբութեան կատարը հասած հոգի մը, որ չէ անցած տառապանքի այդ կրակարանէն։ Դու ոչինչով նուազ ես այդ բոլորէն։ Ով հայ հոգի, դուն ալ կանչուած ես բարձունքներ մագլցելու։ Պարտական ես վկայելու լոյսին, որ կեանքիդ ամէն րոպէին առաջնորդած է եւ կ'առաջնորդէ քեզ դէպի վեհը, վսեմը, բարին եւ ճշմարիտը։ Բաւ է որ ականջներդ բաց, միշտ կազմ ու պատրաստ, անսաս Աստուծոյ ձայնին, որ քեզի կու գայ հոգիիդ խորերէն, քեզ հրաւիրելով ինքնանուիրումի, զոհողութեան եւ հերոսական արարքներու։ Տառապանքը, որմէ ամէնքս կը ջանանք փախուստ տալ, զայն իբրեւ ոխերիմ թշնամի կը նկատենք եւ կ'ատենք, դարձած է մարդկային կեանքի անբաժանելի մէկ մասնիկը, առանց որուն ոչ ոք կարող է երեւակայել բնական կեանք մը այս աշխարհի վրայ։ Ամէն ոք կոչուած է արդարացնելու իր մարդկային ինքնութիւնը խոր հաւատքով, համբերութեամբ եւ համոզումով, համակերպելու եւ տանելու տառապանքի լման դառնութիւնը։ Բարեկամ, տառապանքը կ'ազնուացնէ հոգին, զայն կը մաքրէ, զինք այլանդակող եւ խեղդող աղտերէն եւ փոշիներէն։ Եւ ինչպէս փուշը կը պահէ վարդին ամբողջութիւնը եւ գեղեցկութիւնը, նոյնպէս տառապանքը կը պահէ հոգիին մեծութիւնը եւ վսեմութիւնը։ Տառապանքը ուժեղ մարդ կը ծնի։ Տառապանքը նկարագիր կը կերտէ, կամք կը զօրացնէ, հաւատք կ'արծարծէ, մարդս աւելի կը մարդկայնացնէ, կը կրթէ ու կը դաստիարակէ։ Տառապած ազգերն են, որոնք ըմբռնած են կեանքին իմաստը եւ արժէքը։ Քոյր եւ եղբայր, դու տառապած ազգի զաւակ ես։ Ըմբռնէ կեանքիդ խոր իմաստը, անգնահատելի արժէքը, սիրէ կեանքը, ապրէ զայն վայելչօրէն, դիմէ Աստուծոյ, հայցէ անոր օգնութիւնը, որպէսզի քու մօտդ ըլլայ կեանքի տառապալի րոպէներուն։ Սրտիդ խորերէն իրեն դիմէ եւ ըսէ. «Տէր, գթա եւ ողորմէ ինծի։ Քեզի կը դիմեմ նեղութիւններուս, դառնութիւններուս եւ տագնապներուս մէջ։ Մի՛ լքեր զիս, որպէսզի զոհ չերթամ յուսահատութեան։ Կարօտ եմ երկնային շնորհքիդ սփոփարար անձրեւին, որ լուայ, մաքրէ եւ ձիւնէն աւելի սպիտակ դարձնէ մռայլ սիրտս ու վրդոված հոգիս։ Ամէն»։ Շնորհակալութիւն, Հայր Անտոն Ադամեան։